Hola mi Juliet, Dios les bendiga hoy y siempre. Hoy vamos a hablar de 5 dificultades que pasan en una fogata. Número 1. Cuando no tienes las herramientas necesarias para prender el fuego. ¿En serio? ¿Una fogata? ¿Qué quiere decir fuego? ¿No pudieron traer lo necesario para poder prenderlo? Yo sé, a veces se olvida, pero ¿cómo? Si es lo más importante que tiene que ver primero. Número 2. Zancudos en las fogatas. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Hay tantos zancudos en una fogata. Pican, molestan, te provocan ronchitas. Número 3. Cuando estás en una fogata pero escuchas sonidos extraños. Siempre en las fogatas a veces se escuchan sonidos raros en los bosques que te hacen pensar que los animales en cualquier momento te pueden atacar. Número 4. Cuando se te queman los angelitos mientras conversas con tus amigos. ¿Nunca te ha pasado que tienes un angelito en el fuego y viene tu mejor amigo o amiga a contarte algo interesante, chismes y cosas así? Y te das cuenta que tu angelito estuvo en el fuego por mucho tiempo, se te quemó. Y por último, número 5. Te quedas sin batería y no hay dónde cargarlo. Preocupante, sí lo sé, sin dónde cargarlo ni nada. Solo te queda aceptar que tu teléfono tuvo que desconectarse por completo y ya no lo usarás más. ¡Qué triste historia! Suscríbanse a Julian, denle like o dislike si no les gustó. Toca la campanita para recibir notificaciones de cada video nuevo que suba.